JJM scheme pen kejun alang kepi kechokche aputhak Paklangso Lakha isi arong arat atum pherangke amei ingni ponsi ning kangsamse alamthe chepaklang. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Paklangso Lakha isi arong arat atum pen Jal Jeevan Mission mate JJM aputhak pherangke amei kepha pon. Sonsi alanglitum pen kejong pon ateng ke JJM scheme pen kedeng pon Paklangso Lakha isi along keklem pon asai kesai oi aputhak ning kangsamse chepaklang pon ingti. Lang mane a pipe chibeng pongpong delo join paka ke. Lapen ke nelitum RV RA ta nelitum hem along lang chetangte. Ningkreng holo pulo tangte nelitum ke ring ta lang ave, tube well ta ave, methang methang khi data ave keduk saide. Lang kachithiji ajo jirlo jirlo pen nelitum kesung nang. Adunthu alanglitum akoi kepi pon ateng ke sorkar pen jongsi rat aphan nangkerapji le pute nangrap pame nangji pusi Waidak pen lamthe jai pon. Lason laksi monit atum ta ikhong chohu de papatai thong chohu pen jongsi lo lok thang hasti pipe pute lake aso chohu bompo. Lake kadokave ta itum chini. Non ke adontin kejun alang kelongji kalisi pipes kehut kangdai, pipes kejoin kechokche, lang kelik et pen rat along kele nangji alang keleledet ajok puthot prapjin pen selam thu nangji pusi pherangke amei along pen choningri pon pado. Tum ihi mangke dak Paklangso arat keduk arat atum si pini nangchingrum dunlo, ahok alam si nangthan dunlo, lapen ke ihin pen party ahin pen le chipu dunlo, neli bang ahok party along ta klemdun, neli APHLC along spokesperson lo. Lasi neli APHLC a party pen neli oppose lo BJP a sorkar development aphan ke. Lapuson check and balance ave pute ningkan pharo development ta nelitum Karbi Anglong masi chingthur thekji lagi. Chilut chok ya Karbi Anglong masi. Hemprek ta longle development ta aphi ong chilut longji lapen ke monit ilitum masi a Karbi atum inglong aso masi ahirjume mat aveji. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.